Kaua e wareware ki ngā Māori kei ngā whaitua nui o te motu e noho ana, otirā ki a rātou kāre e whai hononga ana ki ō rātou iwi. Koirā te karanga i pāorooro atu ai i ngā māngai o Te Pūtahi Pāho ki te Komiti Whiriwhiri Māori i tēnei te rā whakamutunga mō ngā tāpaenga kōrero e pā ana ki te Pire mō te Reo Māori. Kei a Edena Smith ngā whakamahuki. Ko te iwi noho tāone tērā me kaha āwhina. Ko te hunga noho tāone te hunga kaha ki te rapurapu, ki te rangahau i ētahi kaupapa whakarauora reo. Ā, ka mātaki ake tātou i runga i te whakatau a te Minita, kāre tērā hunga, kahore tērā hunga i whai wāhanga ki runga. Nō reira ko tā mātou tono wero, He, he titiro kia whakauruhia tērā hunga. E ai ki ngā mema o Te Pūtahi Pāho, te rōpū tohu i te Poari o Whakaata Māori, arā atu anō ngā wāhanga o te pire kāore i te aro nui atu ki ngā Māori e noho ana i waho atu i tō rātou rohe kāinga. Ko te noho tāone he rerekē ki te noho mai te kāinga. Ko te naho tāona arā atu anō ētahi o ngā kaupapa e pēhi ana i te hunga, e tango ana i ō rātou whakaaro ahakoa te whakaaro kaha ki te reo. ā, tērā ko te whakakī ngā kāpata ērā momo mea, ā, he rerekē anō tērā āhuatanga i runga i ō tātou hunga noho tāone. Heoi, ahakoa ngā wero, ko te whakaaro nui me haere tonu ngā mahi kia hangaia he rautaki hou mō te reo Māori. Tukuna tā tātou manu kia rere. Tukuna te manu nei kia rere, ā, ā te wā e rere hei reira kitea ai ētahi āhuatanga e taea ai te hiki ake, ētahi wāhanga e taea ai te whakakore. Ināianei ka waiho ngā kōrero katoa ma te rōpū whiriwhiri, hei te 31 o Hōngongoi ka tukuna tā rātou rīpoata ki te Whare Pāremata. Irina Smith, Te Karere.